Selamat pagi semua, selamat datai ngagai Christ Baptist Church. Ba ditu kitai deka nyembah Tuhan lalu ngelala Tuhan enggau dalam agi ba tempat ti beresi sereta tempat ti selamat enggau kitai muji Tuhan. Pagi tu sebedau kitai datai ngagai gerija kami minta kita pre-register dulu ngagai ketuai Us Group pia mega kita ulih register nengah website tu. Ok, sebedau datai ngagai gerija, mesti ngena mask tauka penutup idung enggau mulut. Udah nya, ngagai sinki lalu nuchi jari. Ambi suhu badan ba kaunter penama lalu enti suhu badan nuan 37.5 Nuan enda diasuh tama. Iya. Maya tama ngagai gerija, kitai nitihka arrow ti udah diletak ba lantai. Ngagai bala ti dulu datai, kitai ngemenuhka tempat duduk ba depan dulu, lalu ngambi tempat duduk ti paling ujung sekali, sisi sekali, taja baka ba tempat bubui din. Pia mega ngagai bala ti dudi datai, Kitai ngengkahka tempat duduk, standby tempat duduk ti ba belakang ngagai sida iya. Halo boy, selamat pagi. Duduk tapi tu ah. Akai, ti perut tu. Okey, maya sebis ngagai kitai enti ka ga jamban keluar nengah tanda arrow ti udah disedia tu pia mega uhh meda ba uhh tanda ba tisi nyin tanda keluar. Ngagai bala ti duduk ari sepiak kiba okey enti kita ka ngagai jamban kita ulih nengah pintu kecemasan ti udah disediaka ba ditu. Tu iya nya pintu kecemasan. Kitai deka meri pemeri maya pengujung sebis. Tabung dua tauka tempat dua kitai meri pemeri iya nya disedia ba belakang ba pintu pansut di belakang din. Bala ti duduk di belakang mua ari kanan besendi enggau tempat meri pemeri, sida deka meri pemeri dulu. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Udah meri pemeri lalu pulai. Terima kasih ngagai kitai ti udah begumpuru baka ke pagi tu tang kena ngujung ke ke tu kena ngingat ke bala kitai okay tiap tiap kali kitai ke besembiang kitu anang enda ingat ngena mask tu okay ngena penudung mulut kitai idung kitai tu so beguna amat laban nadai tu kitai enda ulih masuk ngagai gereja. Okey, nombor dua lalu ngagai bala ti uh, bedau ulih datai ngagai gereja atau ke uh, ketegal nak cukup endur. Okey, kita mega ulih ngagai uh, uh, live Facebook kita rumah-rumah siti-siti lalu awak ke uh, ingat ngagai semua bala kita ti datai ngagai gereja perati kenal-kenal SOP kita. Terima kasih ngagai semua. Tuhan merekat kitai dalam keadaan ti genting ti bansa tu beguna amat kitai nitih ka atur SOP kitai tu. So Tuhan merekat kitai semua ya awak ka setiap iku kitai gaga ati bebakti kepada Tuhan baik ba gereja tauka ba rumah kitai tauka dini endur kitai ba live Facebook kitai. Tuhan merekat. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Ulih meri pemeri lalu pulai. Shalom, selamat pagi semua menyadi di dalam Tuhan Kristus kitai. Aku pechaya pagi tu kitai chukup iya gaga kitai datai muji menyembah Tuhan begulai pagi tu. Uji lambai jari kitai ngagai pangan diri ti ba gerija baya kita ti berumah din. Tang nadai ngawa enti ruang bilik sama ruang bilik berumah ulih betabi jari lah. Tang diatu nadai ulih ba ditu. Tang kitai ulih ngelambai jari. Selamat pagi sekali agi ngagai kitai. Selamat datai ngagai gempuru hari minggu kitai pagi tu. Tuhan berkat kitai lalu awakka pengasih enggau ku pechaya pagi tu lebuh kitai muji enggau nyembah Tuhan hadirat Tuhan diasaika kitai lalu bekereja secara luar biasa dalam pengidup kitai. Okey aram kitai bediri sebedau sebedau kitai besampi buka nyerahka gempuru kitai pagi tu. Okey aram kitai besampi begulai. Allah Taala Apai kami ti di serega Tuhan, terima kasih ke pagi tu. Terima kasih ke Tuhan Jesus. Sekali lagi pagi tu Tuhan Jesus, kami datai, kami ngangau ke nuan datai Tuhan Jesus. Lalu bekerja dalam pengidup kami pagi tu Tuhan Jesus. Ida aku besampi Tuhan nyerahka gempuru sembiang kami pagi tu jari nuan. Ida lebuh kami muji enggau nyembah nuan Tuhan. Awakka hadirat nuan Roh Kudus nuan ngemenuhka pengidup kami Tuhan Jesus. Bayak nya ba gerija ditu, indah bayak nya ba rumah din Tuhan Jesus. Indah kami besampi mega nyerahka pastor Philip ti mai jaku nuan pagi tu Tuhan chari nuan. Nuan nata lidah iya Tuhan Jesus, lalu ngena iya Tuhan Jesus. Awakka setiap leka jaku ti datai ari Nuan Tuhan, nya Tuhan Jesus meransang pengidup kami. Indah aku nyerahka setiap iku kami jari Nuan. Baik ba gerija ditu sekali agi, indah bala menyadi ti ba Facebook dan enggau kami gempuru mega Tuhan Jesus menengah YouTube, nama-nama Tuhan kami serah jari Nuan. Baik sida ti ba tempat kereja mega kami serah jari Nuan. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Di dalam nama Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Tuhan berkat kitai semua. Lalu pagi tu aku nyerahka tu ngagai menyadi kitai ti ngirim puji sembah. Tuhan berkat kitai. Haleluya. Shalom semua. Selamat pagi. Ya, aku percaya Tuhan selalu enggau kitai ba dini endur kitai. Kitai ba rumah kini, kitai meda ba live ba Facebook ataupun kitai ba dalam hall ke diatu lalu. Lalu awakka kitai terus muji Tuhan. Amen. Kita nyembah Tuhan. Haleluya. Nyau ku bulih Jesus, hati aku berasai gaga. Laban ku nemu Iya tau dikarap. Ati aku gaga ngelesai ke nama Iya. Laban ku bulih Yesus ti pempu semua kuasa. Ku bulih Jesus, hati aku berasai gaga. Laban ku nemu Dia tau digarap hatiku, hati aku gaga ngemesai ke nama Iya. Laban ku bulih Yesus ti bempu semua kuasa. Oh amai, amai, untungku besai. Amai, amai, untungku besai. Oh amai, amai, untungku besai. Laban ku bulih Yesus ti bisi kuasa besai. Laban ku bulih Jesus, hati aku berasai gaga. Haleluya. Laban ku nemu Iya tau dikarap. Hati aku gaga ngemesai ke nama Iya. Laban ku bulih Yesus ti bempu semua kuasa. Oh amai, amai, untungku besai. Amai, amai, penguntungku besai. Oh amai, amai, penguntungku besai. Laban ku bulih Yesus ti bisi kuasa besai. Oh amai, oh amai, amai, amen. Untungku besai. Amai, amai, penguntungku besai. Oh amai, amai, Penguntung ku besai laban ku bulih Yesus ti bisi kuasa besai. Oh amai amai kitai bulih Tuhan. Oh amai amai penguntung ku besai. Amai amai penguntung ku besai. Oh amai amai penguntung ku besai laban ku bulih Yesus ti bisi kuasa besai. Besai meh nama Tuhan, puji meh Iya. Pengerindu Tuhan besai, enda ulih kira aku enda, aku enda ulih malas pengerindu Tuhan. Oh, besai meh kuasa Iya, Tuhan ku nyelai. Oh Tuhan ku nyelai, Tuhan berkuasa, Tuhan ti penolong hidupku. Oh Tuhan ku nyelai, oh Tuhan berkuasa, nyawaku ditebus oleh Ya. Besai meh nama Tuhan, besai meh Nama Tuhan, puji meh Ia. Pengerindu Tuhan, pengerindu Tuhan besai, enda ulih kira. Aku enda ulih malas, aku enda ulih malas pengerindu Tuhan. Oh, besai meh kuasa ya Tuhan ku nyelai. Oh Tuhan ku nyelai, Tuhan berkuasa, Tuhan ti penolong hidupku, Tuhan ku nyelai. Oh Tuhan ku nyelai, Tuhan berkuasa, nyawaku ditebus oleh Ya, nyawaku. Oh, nyawaku ditebus oleh Ya, nyawa kami Tuhan. Oh, nyawaku ditebus oleh Ya. Haleluya, haleluya, Tuhan ku nyelai, Tuhan ku berkuasa, Tuhan di penolong hidupku, Tuhan ku nyelai, oh Tuhan ku nyelai, Tuhan berkuasa, nyawaku ditebus oleh Ya. Satu suara kita madah, Tuhan ku nyelai, oh Tuhan ku nyelai, Tuhan berkuasa, Tuhan ti penolong hidupku, Tuhan ku nyelai, Tuhan berkuasa, nyawaku ditebus oleh Ya, nyawaku ditebus, nyawaku ditebus oleh Ya, nyawaku ditebus, nyawaku ditebus oleh Ya. Haleluya Tuhan. Oh haleluya Jesus. Haleluya Tuhan, terima kasih ke ke pengidup nuan ti diberi nuan ngagai pengidup kami. Tuhan, awakka kami enda mensia-siakan kehidupan kami. Tuhan, awakka kami terus muji nuan. Awakka kami terus ngangkat ke nuan Tuhan. Awakka kami terus ngemesai ke nama nuan. Haleluya. Amin. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Amin. Ku berdiam dekat Bapa, semakin indah, indah ku rasa. Aku dilayakkan, aku dilayakkan untuk memuji Dia. Kudus, kuduslah Raja, Raja segala. Bagi dia korban terindah akan ku sembahkan. Puji ku naikkan, jiwaku bersorak, aku diangkat semakin dekat dengan Bapa. Dalam hadiratnya ku rasa bahagia. Dalam hadiratnya ada damai dan sejahtera. Dalam hadiratnya ku temukan iman kekuatan. Dalam hadiratnya ku temukan kasihnya. Amin. Ku berdiam Bapa, semakin indah, indah ku rasa aku dilayakkan untuk memuji Dia. Kudus, kuduslah Raja, Raja segala Raja. Ku bernyanyi bagi Dia korban terindah akan ku sembahkan. Puji ku naikkan, jiwaku bersorak, aku diangkat semakin dekat dengan Bapa. Dalam hadiratnya ku rasa bahagia. Oh, dalam hadiratnya ada damai dan sejahtera. Dalam hadiratnya ku temukan iman kekuatan. Dalam hadiratnya ku temukan kasihnya. Dalam hadirat, dalam hadiratnya rasa bahagia. Dalam hadiratnya ada damai dan sejahtera. Dalam hadiratnya temukan iman kekuatan. Dalam hadiratnya ku temukan kasihnya. Dalam hadiratnya ku temukan kasihnya. Oh, dalam hadiratnya. Oh Tuhan Jesus. Aram kita bermasmur ngagai Tuhan. Kita kena lagu ke baru ngagai Tuhan. Jesus. Haleluya Tuhan. Haleluya. Kami muji Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Kami ngemesai. Kami rindu hadirat Tuhan Tuhan. Oh kurabasana la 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 la. Haleluya. Jesus, kami rindu Tuhan. Kami nyembah. Haleluya Tuhan. Oh kurabarabasana. Jesus, kami nyembah. Jesus, kami nyembah. Haleluya. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan atas kebaikanmu. Haleluya Lord. Dalam hadiratnya ku rasa bahagia. Dalam hadiratnya ada damai dan sejahtera. Dalam hadiratnya ku temukan iman kekuatan. Dalam hadiratnya ku temukan kasihnya. Dalam hadiratnya ku temukan kasihnya. Haleluya. Nuan meh Tuhanku, Nuan meh Raja, Nuan meh Rajaku. Nuan meh ti mulia di dunya ngau di surga. Nuan meh Tuhan kami, Nuan meh Tuhanku, Nuan meh Raja, Nuan meh Rajaku. Nuan meh ti mulia di dunya, di dunya ngau di surga. Kami nyembah, ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesai ke nama Nuan. Kami nyembah Nuan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesai ke nama Nuan. Haleluya. Jesus, Nuan Raja kami Tuhan. Nuan meh Tuhanku, Nuan meh Raja, Nuan meh Rajaku, Nuan mulia. Oh di dunia, di surga, di dunia ngau di surga. Semua kita sembah Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesai ke nama Nuan. Kami sembah, ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesai ke nama Nuan. Ku nyembah Nuan Tuhan, ku nyembah Nuan Tuhan, ku muji ngemesai ke nama Nuan. Kita ngangkat ke suara kita ngagai Tuhan. Amen. Awak ke kita muji Tuhan tanpa ngena musik. Ya, kita ngena suara kita ngagai Tuhan. Amen. Ku nyembah nuan Tuhan. Ku nyembah nuan Tuhan. Ku muji ngemesai ke nama nuan. Ku nyembah nuan Tuhan. Ku nyembah nuan Tuhan. Ku muji ngemesai ke nama nuan. Sekali lagi kita madah kita nyembah Tuhan. Ku nyembah nuan Tuhan. Ku nyembah nuan Tuhan. Ku muji ngemesai ke nama nuan. Ku nyembah nuan Tuhan. Ku nyembah nuan Tuhan. Ku muji ngemesai ke nama nuan. Ku muji ngemesai ke nama nuan. Ku muji ngemesai ke nama nuan. Haleluya. Jesus. Ku mau memujimu. Ku selalu pujimu. Ku mau menyembahmu. Ku selalu sembahmu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Ku memuji, ku mau memujimu. Ku selalu pujimu. Ku mau menyembahmu. Ku selalu sembahmu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Ku mau memuji, ku selalu pujimu. Ku mau menyembah, ku selalu sembahmu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Kami memuji, ku mau memuji, ku selalu pujimu. Ku mau menyembahmu, ku selalu sembahmu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Ku mau memuji, ku selalu pujimu. Ku mau menyembahmu, ku selalu sembahmu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Hallelujah Jesus. Amai kami muji Nuan. Kami nyembah Nuan. Kami ngemesai ke nama Nuan. Kami datai ngagai kaki salib Nuan pagi tu Tuhan. Terima kasih ke pemanas Nuan. Terima kasih ke kuasa Nuan. Terima kasih ke pengerindu Nuan. Terima kasih Tuhan laban Nuan pagi tu mai saut setiap sampi kami. Terima kasih Tuhan Nuan udah ninga lalu Nuan nyaut lalu Nuan mai saut setiap sampi kami, setiap peminta kami, setiap keinginan kerinduan ati kami Tuhan. Terima kasih Apai. Haleluya. Semua puji, basa, Mulia ngit nuan siku aja. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. So nyebut Amen. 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 Kita boleh duduk. Terima kasih tiang puji ngau sembah. Hallelujah Jesus. Terima kasih ngagai semua kita ke boleh join ba Facebook uh, online live lalu lalu ke kita lalu kita semua datai pagi tu ngagai rumah sembiang Tuhan. Amen. Tepap jari gaya Tuhan pagi tu ke besai lagi. Ya, amen. Terima kasih sama kita. Pagi tu aku ka maca ke kita Yesaya 60 ya. Yesaya bagi 60 ayat 1 ngagai ayat 22. Sebedau aku nerus ke nya, aku ka macha aram kitai sama muka. Yesaya bagi 60 ayat 1 sampai 22. Aku macha belubah-lubah, kita ninga aja. Lak ke kita ninuk ninga jaku Tuhan baka ke pagi tu. Amen. Yesaya 60 ayat 1 ngagai 22. Angkat Jerusalem lalu manchar baka mata panas. Mulia Tuhan manchar atas nuan. Bansa bukai deka dilamun pemetang, tang atas nuan penampak Tuhan deka terang. Mulia Iya deka nyadika penampak nuan. Bansa bukai deka datai ngagai penerang nuan. Sida raja datai ngagai penampak nuan ti baru. Ayat empat. Malik kia-kia lalu peda utai ti nyadi. Sida nembiak nuan begempuru deka pulai ke rumah. Sida anak lelaki nuan deka datai ari menua ti jauh. Nuan deka meda tu enggau ati ti gaga. Nuan deka begetar laban pengaga. Pengaya bansa bukai deka dibai ngagai nuan. Ari seberai tasik, pengaya sida deka datai. Raban unta deka datai mai barang ari Midian enggau Ipah. Sida deka datai ari serba mai emas enggau menyan. Orang mayuh deka madahka berita manah pasal pengaga Allah Taala. Ayat tujuh, Semua bedus negeri Kedar enggau Nebayot deka dibai ke piring ngagai nuan, lalu engkah atas alta kena ngelantangka Tuhan. Tuhan deka ngaga rumah sembiang Iya pemanas agi ari selama. Nama kapal ti mayuh bejalai baka mua hari, baka burung achang ti pulai ke rumah. Sida nya kapal ari Tarsis, datai ari menua jauh, mai nembiak Allah Taala pulai ke rumah. Sida mai pirak enggau emas kena ngemesaika nama Tuhan, Allah Taala orang Israel, ti udah ngasuh semua bansa bebasaka nembiak Iya. Ku Tuhan bejaku enggau Jerusalem, Orang menua bukai deka ngaduka kota nuan, lalu raja sida deka betuaika nuan. Dalam pengeringat aku, aku ngukum nuan, tang diatu aku deka ngayanka penelap enggau pengasih. Pintu kota nuan deka dibuka siang malam, ngambika sida raja bansa bukai tau mai ngagai nuan pengaya sida. Tang bansa ti enda betuaika nuan deka dirusak enggau abis. Kayu tidar, kayu arimon, enggau kayu tirasih, kayu ti pemadu manah dalam kampung Lebanon deka dibai kena ngaga nuan baru Jerusalem, tekena ngaga rumah sembiang Aku manah agi. Dikena ngaga negeri aku tampak nama. Ayat 14, Anak lelaki sida ti udah merinsa ke nuan deka datai lalu meremi meri basa sida. Semua sida ti udah mechat nuan deka besembah ba kaki nuan. Sida deka ngumbai nuan negeri Tuhan, Sion, negeri Allah Taala orang Israel ti kudus. Nuan enda agi betembawai tauka dipegedika orang, negeri ti puang sereta sunyi. Aku deka ngaga nuan besai sereta manah nyadi endur ti lantang belama iya. Bansa bukai enggau sida raja deka ibuhka nuan, baka indai ti ngibun anak. Nuan deka nemu Aku Tuhan ti pengelepas nuan. Iya nya Allah Taala orang Israel ti bekuasa ti penebus nuan. Aku deka mai nuan mas kena nganti engkeraju, pirak enggau pirak kena nganti besi, lalu engkeraju kena nganti kayu. Nuan deka bisi besi kena nganti batu. Sida ti meremi, sida ti merintah nuan enda agi merintah merinsaka nuan. Aku deka ngasuh sida merintah enggau pengelurus, ngena pengelurus enggau pemaik. Nyawa ti kasar nadai agi didinga. Pengerusak enda agi mechah ke menua nuan. Aku deka ngibun lalu nyaga nuan baka kota. Nuan deka muji Aku laban Aku udah ngelepaska nuan. Nuan enda agi betenggauka mata panas lebuh siang hari, enda agi betenggauka bulan lebuh malam hari. Aku Tuhan ti nyadika tenggau nuan belama iya. Penampak mulia Aku manchar ba nuan. Ayat ke 20. Ari nuan kena penusah nyau deka abis. Aku Tuhan deka nyadika tenggau nuan belama iya. Ya, teguh agi ari mata panas enggau bulan. Sida nembiak nuan deka ngereja semua utai ti ngena lalu deka bempu menua tu belama iya. Aku Aku nanam sida, aku ngaga sida kena ngayanka basa aku ngagai semua orang. Orang ti pengabis mimit lebuh sereta orang ti pengabil mimit tubuh sereta seranta deka mega nyadi bansa ti besai sereta bekuasa. Aku deka ngasuh utai nya nyadi enggau lengkas lebuh maya ti patut udah datai, Aku Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Menyadi ti dikerinduka Tuhan, Pagi tu, kita ngingatka Nabi Isaiah ti udah bejaku ngagai menua Jerusalem. Lalu engkahka Jerusalem nya nuan empu, gereja kitai, ruang bilik kitai, menua kitai. Amin. Nyadi Tuhan bejaku ngagai Jerusalem, Tuhan bejaku enggau nuan, Tuhan bejaku enggau aku, Tuhan bejaku enggau gereja kitai pagi tu. Utai ti disebut Tuhan ngagai Jerusalem, ya, nengah Nabi Isaiah tu deka digenapi, benung digenapi lalu terus digenapi ngagai pengidup kitai. Nyadi dalam Tuhan kesatu, Tuhan bejaku ngasuh kitai angkat, ku iya. Angkat Jerusalem lalu manchar laban mulia Tuhan terbit atasmu. Angkat Jerusalem lalu manchar. Au. Laban mulia Tuhan bisi atas nuan. Wow. Nuan Jerusalem, kitai Jerusalem, lalu mulia Tuhan deka manchar ngagai kitai. Tuhan bejaku ngasuh kitai angkat. Tuhan bejaku ngasuh kitai nya meda mulia iya pagi tu. Ya. Kitai meda Hebrew bagi 4, 12 enggau 13 madah munyi tu. Lebuh Tuhan bejaku, iya bejaku enggau penuh kuasa. Lebuh Tuhan bejaku, Iya bejaku enggau kuasa ti luar biasa. Jaku ba Hebrew bagi 4, 12, 13 munyi tu. Jaku Allah Taala endang idup sereta bisa. Iya tajam agi ari pedang ti bemata dua. Iya terus ngachuk ke dalam datai ngagai semengat enggau roh. Terus ngagai tulang buku-buku tulang enggau ngagai untak tulang. Iya nemu runding sereta peragam ati mensia. Ya. Nadai utai ulih dipelalai ari Allah Taala. Semua utai di dunya tu ayan lalu nyata dipeda Iya. Nya alai, Ngagai Iya kitai nyerahka diri. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Ya, Hebrew tu madah, ya, Jaku Allah Taala endang idup sereta bisa. Nya alai lebuh Allah Taala bejaku ngagai Jerusalem, jaku nya idup, jaku nya bisa, jaku nya bekuasa, lalu jaku nya datai ngagai ya roh sida iya, datai ngagai semengat sida iya, lalu terus ngagai buku tulang enggau ngagai untak tulang. Reti nya seluruh anggota tubuh kitai tu, seluruh kehidupan peribadi kitai tu, lebuh jaku Tuhan nya bejaku enggau kitai, iya nebus pengidup kitai. Ya, iya tama pengidup kitai. Lalu dia kitai deka respon ngagai iya. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Satu, Tuhan ngasuh kitai angkat. Ya, Tuhan ngasuh kitai angkat. Ya, lebuh iya ngasuh kitai angkat, iya bejaku enggau kitai. Iya bejaku enggau kitai. Lalu jaku nya amat bisa. Jaku nya amat bekuasa. Jaku nya tama runding kitai. Jaku nya tama untak kitai. Jaku nya tama semengat kitai. Jaku nya tama tulang sum-sum kitai. Jaku nya nemu semua utai ti bisi dalam ati kitai. Nadai utai ba dunya tu ulih dipelalaika ari mata enggau penemu Allah Taala. Ya, jaku Tuhan bekuasa. Wah, lebuh aku merening ke tu, aku gaga meh ati laban Tuhan ngayanka utai ti benung dikereja Iya ba pengidup kitai. Nya alai Iya ngangkatka kitai. Nya alai Iya ngasuh mata kitai meda. Ya. Ayat kedua, kedua, Tuhan ngasuh kitai nemu sereta meda mulia Iya udah manchar atas kitai. Ya. Tuhan Ya, bejaku ngasuh kitai angkat ke satu tadi. Kedua, Tuhan ngasuh kitai nemu sereta meda mulia Iya udah manchar atas kitai. Ya. Lebuh mulia Tuhan manchar atas pengidup kitai. Lebuh hadirat Tuhan ngemenuhka pengidup kitai. Lebuh peribadi Allah Taala nya tadi bisi ba pengidup kitai. Dia iya ngasuh kitai meda Yesaya ti udah dibacha kitai baka ke tadi nya. Ya, aram kitai meda iya siti-siti nama utai ti diasuh Tuhan peda kitai pagi tu. Ya. Kesatu, ya. Tuhan ngasuh kitai malik kiba kanan. Ba dunya kitai maya tu, kitai ba ambang taun 2021 nyeka pengujung enda berasai. Lalu kitai betempuh enggau mayuh tiga iti bengkah penanggul ti balat besai nuntung kitai. Satu kitai belaban enggau pandemik, dua kitai belaban enggau ya ekonomi kitai ba seluruh dunya, tiga kitai belaban enggau keadaan politik kitai ti enda stabil. Tang jaku Allah Taala pagi tu meri jaminan yang sangat pasti ngagai kitai. Harapan ti pemadu besai ngagai kitai ti arap ke Tuhan. Nya alai iya ngasuh kitai angkat, iya ngasuh kitai dani, iya ngasuh kitai meda utai ti deka dikereja iya, utai ti benung dikereja iya. Lalu utai ke terus deka dikereja Allah Taala. Kesatu, pengelepas. Ya. Pengelepas. Kitai meda tadi, malik kia-kia lalu peda utai ti nyadi. Ayat empat, pengelepas. Anak ti tesat, kena tangkap, nyadi ulun di menua Babilon, pulai ngagai Jerusalem. Ayat keempat, Isaiah tadi. Semua anak indu kita, semua anak lelaki kita begelumu, begempuru deka pulai baru ngagai Jerusalem. Reti ke nya tadi, semua anak sida tu mayuh udah tesat. Semua anak sida tu mayuh udah ngejang, udah belelang, udah nitih jalai ke sida iya empu. Enda nyalah-nyalah baka anak ti tesat. Tang iya nemu, lebuh iya pulai ngagai apai, dia bisi sempekat, dia bisi tinchin semaya baka kitai ke bedadi melaki bini. Udah ditanggam enggau apai iya. Lebuh iya pulai, iya pulai ngagai apai iya. Semua utai ke bisi ba apai iya diempu iya magang. Menyadi dalam Tuhan. Satu, Tuhan deka mai pengelepas. Tuhan deka mai penyelamat. Oh, Biblia tu becherita ke pasal raja ti jai. Oh, sida nyadi ulun. Oh, sida diayah. Ya. Sida ditekan. Oh, sida diansak. Sida disebut enggau jaku ti jai. Ya. Tang nengah Nabi Isaiah, Tuhan bejaku, Iya deka mai pengelepas. Ba dunya kitai tu, dunya begunaka pengelepas. Semua orang begunaka pengelepas. Amen. Dua orang begunaka penyelamat. Ya. Nya alai. Ya, malik kiba kanan kitai. Perening utai ti nyadi ngelingi kitai. Nadai jawapan bukai semina Jesus aja. Pulai baru ngagai iya. Kesatu, pengelepas. Kedua, ayat keempat B nya tadi. Pengaya ari seberai. Wow. Ya. Bansa bukai deka dibai ngagai nuan, emas, pirak, menyan, unta, bedus, kambing, kambing ko ida, kambin ko kitai Iban. Nyadika piring kena ngelantangka ati Tuhan lalu kena nirika rumah sembiang Tuhan ti manah agi. Lebuh kitai bejaku ke rumah sembiang Tuhan, ukai semina nya bangunan. Rumah sembiang Allah Taala Tuhan reti nya tubuh kitai tu nyadika rumah sembiang Allah Taala. Amen. Ya, tubuh kitai tu nyadika rumah sembiang Allah Taala. Tuhan deka ngaga rumah sembiang iya manah agi, mulia agi, tampak agi. Wow. Tuhan deka manahka rumah sembiang iya peda kitai. Semua pengaya pengeraja ari menua tasik, ku iya. Oh, bala unta datai mai pengeraja. Ya, bala kambin datai dianjung ngagai menua Jerusalem. Ya, bala lembu datai, bala chapi datai dianjung. Enda ulih ditagang, enda ulih disekat, enda ulih betangguh agi. Lagi kita meda enggau detail agi. Ari seberai. Wow. Dalam maya kitai ke baka tu, mata kitai mungkin mustahil tang ku Tuhan madah, nama utai ti mar endar ba mata aku, aku ulih ngereja iya. Amen. Kati kitai arap pagi tu. Nya, kedua, pengaya ari seberai datai dibai ngagai Jerusalem. Nyangka kitai struggle, kusil-kusil, mayuh orang nadai pekerjaan, Mayuh orang putus penatai pemisi tang kingatka jaku Tuhan tu. Lebuh kitai ninga jaku Tuhan, lebuh Iya ngasuh kitai dani, lebuh Iya ngasuh kitai angkat, angkat wai menyadi lalu dingaka semaya Tuhan tu. Lalu Iya deka diempu kitai. Ya. Orang ti merinsa, okey. Ketiga, orang ari menua bukai deka ngaduka rota, kota rumah sembiang tampak agi manas agi. Ya. Satu, pengelepas tauka keselamatan. Dua, pengaya. Tiga, orang bansa bukai bekereja ke nuan. Wow! Tuhan nyendiaka utai nya. Peda utai ti benung dikereja Tuhan. Aku pechaya lebuh Tuhan bejaku ngagai pengidup kitai secara peribadi, Tuhan deka nerangka nya sesuai enggau keadaan kitai. Amin. Setuai, sesuai enggau situasi kitai. Ya, orang menua bukai deka ngaduka kota nuan. Rumah sembiang nuan tampak agi, manah agi. Oh, rumah sembiang kitai, pengidup kitai. Oh, ari segi peribadi nya pengidup kitai. Ari segi ruang bilik kitai. Ari segi gereja kitai, ari segi menua kitai. Amin. Wow, lebuh utai nya datai, ti ke meda tu ari segi orang ke ahli ekonomi, mungkin nya investor datai invest ngaga pelaburan ngagai menua kitai lalu muka peluang ti besai. Mungkin nuan bisi bulih peluang oh ti manah dalam pekerjaan nuan. Anak bini nuan, laki nuan disediaka Tuhan utai ti manah. Ya, orang menua bukai deka ngaduka kuta. Ti kitai nadai pengelandik, oh, expertise. Pengelandik datai ngagai kitai dianjung Tuhan. Bebaris orang disediaka Tuhan dikena nulung kitai deka ngemanahka pengidup kitai, dikena ngemanahka gereja kitai, deka ngemanahka menua kitai. Tang tu mesti mesti meda iya ba bup Isaiah tu. Ya. Menua Jerusalem. Jerusalem nuan meh Jerusalem rohani nya. Baka ke pagi tu. Ayat keempat nya tadi. Enti kita meda ayat ketiga, orang menua bukai deka ngaduka kuta rumah sembiang nuan. Kita meda ayat sepuluh tu, kayu ti pemadu manah dalam kampung menua Lebanon dikena ngaga nirika rumah sembiang, nirika kuta, nirika menua Jerusalem. Wow! Kayu ti belian, kayu ti manah, kayu meranti, kayu ti manah, kayu ti kering dianjung Tuhan, disediaka Tuhan. Ngagai pengidup kitai. Wow. Enda ulih ditapat. Sapa tu ulih ngalahka kayu tebelian? Sapa tu ulih ngalahka kah iya? Semua orang rindu utai ti manah datai. Lalu utai nya diguna Tuhan dikena nyirika pengidup kitai, pengidup rohani kitai. Ya, dikena Tuhan nyiri ngemanahka pengidup kitai. Ngeluruska pengidup kitai, ngemetulka pengidup kitai. Enti nuan lemi, anang ngena kayu Nama ku kitai? Kayu purang. Tuhan nganti nya ngena kayu tebelian. Kayu purang nya rumpak. Ya, ti pengidup kitai nya lumpak. Pengidup kitai nya mudah ringat, pengidup kitai nya mudah nyerahka diri tauka putus asa. Oh, lumpak mai pengidup kitai baka nya. Kayu purang Tuhan besemaya nganti iya enggau kayu ari Lebanon ti pemadu manah. Kita nemu nama kayu ti pemadu manah sedia. Ya. Menua kampung kitai mayuh kayu ke pemadu manah. Nya simbol. Ya, ti kitai berumah laban kitai ngena kayu, kitai ngena material bahan ti pemadu manah. Nya alai kitai meda rumah panjai kelia, au tiang segala mesai pemerap besai agi. Ya, kayu tebelian bisi agi rumah ke baka nya nah. Ti kitai ngabas Tuhan nguna kayu ti pemadu manah ba menua Lebanon dikena nirika rumah sembiang Allah Taala. Tuhan ngena utai ti pemadu manas kena nirika pengidup kitai, kena negika pengidup kitai, kena ngeringka pengidup kitai di dalam Iya. Ya, kayu ti pemadu manas nya semina datai ari Tuhan siku aja. Au, mungkin kitai berasai tusah ati tauka irau ati tauka takut Tuhan deka nganti pengidup pengidup sepak sepak pengidup pengidup ruang pengidup kitai ti lemi nya. Au. Aku ya lebuh orang nya tadi suba kan diatu nyangka nyu manah agi ke utai. Lebuh kitai nerima ninga berita bala kitai kena covid tauka kitai empu kena covid. Mayuh orang panik ya, mayuh orang takut. Mayuh orang enda nemu ya nama utai gaga. Tuhan Tuhan deka ngemanahka iya. Ngengkahka kayu tebelian, reti nya runding nuan deka kering agi. Ya. Ati nuan deka tan agi. Lalu kitai bulih penemu ti datai ari Tuhan, bulih pengering ti Tuhan lebuh utai nya datai laban kitai bisi kayu ti pemadu manas ari Lebanon ti diberi Tuhan ngagai kitai. Reti nya menyadi Tuhan nyikap pengidup kitai enggau utai ti manah. Okey. Nyadi iya ke empat tu tadi, iya nya orang ti merinsa mechat nuan, deka bebasa ke nuan, ibuh ke nuan, nyaga nuan. Oh. Tau dini-dini kitai ba upis ka, ba endur ni, ba oh, enda ngira dini lah ba pengidup kitai. Orang ti mechat nuan, Orang ti ngayahka nuan. Orang ti enda adil enggau nuan. Orang ti mansut jaku ti kasar ngagai nuan. Orang ti enda bebasaka nuan. Orang ti enda pedulika nuan. Orang ti enda menghargai sumbangan nuan. Sida deka datai ngagai nuan lalu bebasaka nuan. Amen. Wow. Ya. Sida deka bebasa lalu datai. Ya. Ngagai nuan, ngagai bansa kitai menyadi di dalam Tuhan Jesus. Ya. Ya, nya ayat keempat tadi. Ya kelima, perintah ti megai menua enggau pengelurus sereta pemaik. Tu nyadi kesampi kitai. Ya, ayat ke-14 tadi. Ayat ke-17. Kitai meda menua kitai. Kitai rindu diau ba menua ti manah, menua ti likun, menua ti nadai pengerusak. Ya. Lalu Tuhan besemaya ngagai kitai, utai tu deka nyadi, ku iya. Perintah deka megai menua enggau pengelurus sereta pemaik. Tuhan ngangkatka orang ti arapka Iya. Tuhan ngangkatka orang ti rinduka Iya. Tuhan ngangkatka orang ti bisi pengasai ati deka duduk dia lalu diguna Tuhan bejaku ka utai ti manah. Beguna amat tu ditemu kitai. Nya alai anak generasi kitai, kitai deka meda utai nya. Ya. Perintah ti megai menua enggau pengelurus sereta pemaik. Kitai deka meda perintah kitai perintah ti caring, perintah ti peduli, perintah ti sinu, perintah ti adil, perintah ti meri peluang ngagai semua kitai, perintah ti magi semua reta pengaya pengeraja enda bechiping semua peluang. Wow. Ambi mih. Ya, tu jaku Tuhan ditibar ngagai kitai. Ya. Lebih agi ari nya aku enda ulih nyebut. Ayat ke 20 dinga tu. Ari nuan ti kena penusah nyau deka abis. Wow, haleluya. Ku percaya kitai semua nadai lari, nadai ulih diseliahka ari semua penusah. Semua kitai menumpuh semua penusah. Enda nemu penusah pengerai, enda nemu penusah pekerjaan, nemu penusah ba ruang bilik, nemu penusah perjalanan kehidupan kerja kitai. Enda nemu. Tang jaku Tuhan ba 20 nya, ari nuan ti kena penusah nyau deka abis. Wow. Oh hari kitai ti tusah mai deka besembiang. Tang puji Tuhan, sekeda bisi ninga online, sekeda bisi datai ngagai rumah gereja baka ke pagi tu. Ya, ingat menyadi enti nuan ninga pagi tu jaku Tuhan madah ngagai kitai, ari nuan kena penusah nyau deka abis. Wow, haleluya. Ari kitai kusil-kusil, ari kitai deka lemas, ari kitai nyin deka tenggelam ngasaika nadai seput agi, nyau deka abis. Amen. Wow, haleluya. Ingat tu jaku Tuhan. Nya alai aku madah tadi, lebuh Tuhan bejaku, ya, iya bisa lebih tajam ari ti pedang ti bemata dua. Iya ngachuk runding kitai, iya ngachuk untak kitai, iya ngachuk roh kitai lalu ngasuh kitai angkat idup baru. Ya, kering baru. Ya, ayat 20 nya tadi. Ari nuan kena penusah nyau deka abis. Ho, haleluya Tuhan. Nembiak nuan deka ngereja utai ti ngena, ayat 21. Ya, nembiak nuan deka ngereja utai ti ngena. Nya alai, nembiak nuan, anak nuan, ya, aku pechaya, ya, puji Tuhan bala anak-anak CBC, enggau bala-bala anak-anak kitai ke bukai, ya, Lebuh maya ku tu, sida iya enda ulih bejalai ke bukai, sida dibun kitai, sida iya enggau kitai. Nya meh peluang kitai bejaku enggau sida iya, nya meh peluang kitai ngajar sida iya, nya meh peluang kitai nya berandau enggau sida iya, nya meh peluang enggau kitai nya tadi meda pengering enggau pengelemi sida iya laban sida dibun begulai enggau kitai sepanjai setaun lebih tu. Ya. Nyadi dalam Tuhan. Lalu lebuh sida dilatih, lebuh sida dikering, lebuh sida diibun, ya, dalam usia sida remaja kini. Ya. Dia lebuh sida iya pansut. Jaku Tuhan ditu madah. Ya. Nembiak nuan, anak nuan deka ngereja utai ti ngena. Nya alai kini-kini kitai nganjung iya. Anak kitai masir nyuka masuk. Au. Mayuh bala anak kitai nyuka masuk U. Ya, sida udah besama enggau kitai, aku pechaya. Ya, mayuh sekeda nya baru udah melapor diri kemari. Ya. Mayuh sekeda nya bekerja di tempat bukai. Kitai enda irau laban jaku Tuhan ditu madah, Nembiak nuan deka ngereja utai ti gena. Amen. Wow, nembiak nuan. Bala kitai, ya, ati kitai udah diubah Tuhan. Nyadi dalam Tuhan. Aku ke mai kita macha ba Habakuk dua ayat tiga. Dikena aku nya tadi melengkapkan ba Isaiah 20 nya tadi. Ya, 61 60 ayat 20. Hari nuan kena penusah nyau deka habis ku iya. Nya penusah. Tang ditu nya tadi Habakuk dua ayat tiga madah munyi tu. Awakka utai ti ditulis Laban timpuh apin chukup endur iya nyadi, tang lebuh timpuh deka datai jampat, endur utai ti diayanka aku deka nyadi amat. Penatai iya baka ti laun, tang anti iya, iya deka datai ba maya ti udah diletak aku, lalu iya enda betangguh agi. Wow! Lalu iya enda betangguh agi. Nama juluk ati ti dengkah Tuhan ba pengidup nuan? Nama genera ti dengkah Tuhan ba pengidup nuan? Nama kerinduan ti dengkah Tuhan ba ati nuan pagi tu? Nama pengingin ti dengkah Tuhan ba ati nuan pagi tu? Ya, ngelama tu, lalu kitai udah besampi, lalu kitai udah minta Tuhan, lalu utai nya baka ke enda ulih enggau pengering kitai, enggau pengelandik kitai, enggau label pendidikan kitai, enggau pengaya pengeraja kitai, kitai nadai connection kitai datai din. Dadai ba tempat, datai ba juluk ati kitai nya tadi. Tang jaku Tuhan ditu madah, lebuh nuan nulis utai ti udah diberi Tuhan ngagai nuan, lebuh nuan nulis nama nya tadi, wahyu ti diberi Tuhan ngagai nuan, lebuh nuan nyulis juluk ati ti diberi Tuhan ngagai nuan, menyadi dalam Tuhan. Habakuk ditu madah, awakka utai tu ditulis laban timpuh apin chukup endur iya nyadi. Tang timpuh deka datai jampat. Wow! Ya, penusah deka jampat abis, deka nadai agi. Ya. Penatai iya baka ke laun tang anti iya, iya deka datai ba maya ti udah diletak aku, lalu iya enda betangguh agi. Amen. Mungkin orang struggle bagi anak kitai ngiga pasangan hidup sida iya. Iya ke bujang, iya ke dara. Oh lama mai aku dah bujang lama aku mai aku dah dara. Ya. Oh, nengka pagi tu Tuhan bejaku, enda lama anti aja, jampat iya nyadi, enda betangguh agi. Ya, amen. Oh, malih. Sapa-sapa. Ya. Amin jo. Amen. Ya. Menyadi dalam Tuhan. Iya enda betangguh agi. Wow. Ba gerija kitai, lebuh Tuhan meri kitai juluk ati ti besai, ya, ba taun ti ka datai, aku pechaya juluk ati Tuhan nya enda betangguh agi. Udah lama kitai nyimpan juluk ati nya. Amen. Lalu kitai ngengkahka iya ngagai jari Tuhan, lalu Tuhan deka ngereja iya. Kitai meda baka lama, baka kena nyadi. Oh, tiba-tiba kubit datai. Dalam kitai nirika rumah sembiang pia nya, tiba-tiba kubit datai, orang enda ulih gawa, orang enda ulih kereja, lalu mayuh utai ti nekul nanggul kitai. Tang aku pechaya utai nya enda lama lalu iya deka nyadi. Ya, sumber dana ya deka datai ngagai kitai. Penyaup deka datai, pertolongan deka datai enda lama agi ngagai pengidup kitai. Aku deka mai kitai lebuh kitai nya bisi mulia Allah Taala, lebuh kitai dipenuhka enggau mulia Allah Taala. Satu Raja 18, 36, 40. Ya. Satu Raja 18, 36 ngagai 40. Bejaku ke pasal Nabi Elijah. Ya. Elijah enggau Nabi Petara Baal nya bisi 450 siku. Semua nabi ba menua Israel, nabi Allah Taala dibunuh magang. Tang siku aja nabi ti agi tinggal iya nya Nabi Elijah. Lalu semua nabi Baal-Baal ke 450 just imagine kitai enti kitai belaban enggau munsuh kitai siku aja lalu orang 450 iku munsuh ya. Ayat 38 ya. Satu Raja 18, 36 ngagai 40 aku ngambi ayat 48 tang ti kitai macha keseluruhan nya ha, cerita pasal ha, Nabi Elijah ha, belaban enggau bala Baal. Ya. Ku iya madah munyi tu, Elijah enggau nabi Petara Baal ti 450 iku nya, Tuhan lalu ngelabuhka api ari langit, lalu api nya nunu piring kayu enggau batu, nyelambar ngagai tanah lalu ngabiska ai ba tanah ti udah dikeruang Elijah. Ya. Nyadi bala Petara Baal tu tadi enggau naka ulih ngangauka petara sida awakka nunu pemeri ba alta nya tadi. Tang api nadai nyadi. Ya, kita. Tang lebuh Elijah besampi. Ya, Elijah besampi. Ayat 36 nya sampi Elijah ti kita meda. Aku nak macha nya. Iya besampi ngagai Allah Taala. Lalu mulia Tuhan nurun atas. Lalu ngangus ke semua piring nya tadi. Ukai semina piring, ya, kambin domba tauka chapi tauka bedus ke diberi piring, ya, berapa iku nya tadi angus megang. Lalu nganguska kayu, nganguska batu, nganguska ai, taja ditata enggau ai. Lalu semua bala petara Baal ditangkap, 450 iku dibunuh magang. Lebuh mulia Allah Taala bisi nurun ngagai kitai, semua munsuh-munsuh kitai ti ngenakutka kitai, ti ngemba kitai, dialah, dibunuh, ditunu dalam nama Jesus. Amen. Wow. Lebuh kitai nemu mulia Tuhan bisi ba pegitai. Ya. Siku orang ulih ngalahka 450 iku. Peda kitai. Siku orang ulih ngalahka 450 iku Petara lebuh mulia Allah Taala nurun atas iya. Aku deka macha ke kita pengulu ya. Bagi 15, nya bejaku ke pasal Samson mega. Samson, nemu cerita Samson, ya. Pengulu 15 ayat 14 madah menyetu. 14 ngau 15 ya. Lebuh iya datai di Lihi dia orang Pilistia lalu mansang ngagai iya enggau panjung-panjung. Kepaya nya, kuasa Tuhan ngasuh iya kering, lalu iya mutuska tali ti dikena sida nanchang jari enggau enggau lengan iya baka ti mutuska ubung ti udah dempa api. Wow. Ya. Udah nya iya tetemuka siti tulang rang keledai ti apin lama udah mati. Iya meremi lalu ngambi utai nya lalu iya dikena iya munuh seribu iku munsuh. Samson. Tu ditanchang bala iya empu. Tau bala orang Israel. Laban orang Israel tu takut diemba orang Palestin. Nyadi sida iya nanchang Samson tu laban sida iya rindu agi nyadi ulun. Ya, rindu agi nitihka orang Palestin. Lalu sida iya nyerahka Samson tu ti kitai macha sebedau nya ngagai orang Palestin. Tang, lebuh Samson tu dipenuh enggau roh Allah Taala, dipenuh enggau mulia Allah Taala, tali rantai, aku enda nemu tali nama, tali temeran, tali wi, tali ti pemadu kering kini, pemadu tan, nanchang jari enggau kaki iya. Lalu roh Allah Taala nurun atas iya. Tali nya baka tali ti udah ditunu empa api. Nama tali ti nanchang kitai? Nama tali ti membelenggu kehidupan kitai? Nama tali ti menyekat perkembangan pemansang pengidup kitai, pemujur kitai dalam pengidup kitai, bansa kitai, menua kitai? Nuan empu nemu. Ya. Lebuh kitai datai ngagai Tuhan, lebuh kitai dipenuh enggau mulia Allah Taala, tali nya baka tali ti udah ditunu. Ya. Lalu putus, ukai semina Samson ti tadi ulih mutuska tali ti nanchang jari iya, iya lalu tetemuka sigi rang kerbau. Rang. Au, kitai Iban ti bunuh enti bulih babi selalu kitai nyata rang. Ai ngelik babi kitai nyata rang. Lalu digantung kitai, oh tu tu ulih aku. Iya lalu ngambi rang ti nya jelu nya tadi lalu dikena iya munuh seribu iku orang. Ukai mesin gun, ukai bom, ukai M16, ha, ukai nama nana seka nama nya jenis senjata moden, rang jelu, tulang jelu. Ha, dikena iya munuh seribu iku munsuh. Lalu orang Pilistin ti deka munuh iya. Tuhan meri kitai pengering ngalahka munsuh kitai. Amen. Wah. Lalu udah nya iya lalu ditanchang orang baru lebuh pengelemi iya ditemu orang. Ka pengujung pengidup Simson tu tadi, iya munuh, tau, iya dibai ngagai menua Palestin, kitai macha cherita, lalu iya ngejukka tiang rumah ti nya nya, petara sida, rebah semua tiang nya lalu munuh 3000 iku. Ba pengujung pengidup iya pen iya diguna Tuhan munuh munsuh orang Israel. Ya, ba pengujung pengidup kitai, enda ngira kitai biak tauka tuai, Tuhan deka nguna kitai Dikena iya nyelamatka baka Samson iya diguna nyelamatka orang Israel. Tuhan nguna pengidup kitai nyelamatka bansa kitai, nyelamatka menua kitai, nyadika berekat ngagai bansa kitai, nyadika berekat ngagai anak kitai, nyadika berekat ngagai gerija, nyadika berekat ngagai ruang bilik kitai. Tuhan meri kitai pengering. Tuhan meri kitai pengelandik. Tuhan meri kitai sumber nyadika berekat. Ya, Tuhan meri kitai semua. Ti kitai belajar pasal prinsip uh, meri tu tadi, nabur, nanam benih. Ti nuan nanam igi rian musang king, musang buah musang king. Ti nuan nanam nama agi remutan, buah remutan deka dibisi pansut. Ti kitai nanam pisang, uh, namanya tandan pisang, uh, pun pisang, pisang, buah pisang deka ditanu. Ti kitai nya tadi meri pemeri kitai nya tadi duit kitai deka nerima duit. Ti kitai meri pengerindu kitai deka nerima pengerindu. Ti kitai besampi ke orang ti sakit ti tadi kena kanser apa semua besampi ke iya reti nya pelayanan kitai tabur kitai ti sakit kitai deka digerai. Ya. Amin. Ti kitai nulung orang kitai deka ditulung. Prinsip iya nama benih ti ditanam kitai nya benih ti pansut lalu datai ngagai kitai. Amin. Nya alai ma pagi tu anang lembau meri. Ti nuan meri, nuan nerima utai ke diberi nuan. Laban Tuhan rindu, Tuhan rindu meka merekatka kitai. Siti utai kebenaran tentang Tuhan tu iya nya, iya rindu. Rindu deka merekatka kitai. Amin. Iya rindu, iya ngiga orang, iya ngiga mensia, iya ngiga ka meda jari. Oh jari tu gerah mai. Jari tu mudah mai. Jari tu nya tadi enda bekira mai. Tuhan rindu meri kitai. Ya, Tuhan rindu meri kitai. Aku ba sekali paking ba tin bisi siku orang aku enda nemu. Bang minta duit ku iya. Saya tidak ada makan ku berapa bulan berapa 22 bulan lepas ba basement paking siti. Beri aku dua iku ya sepuluh ringgit cukup ke ini kena makan. Alai meh seduai aku enda nemu nama tuju duai ya. Beri aku duit ya makai. Tapi udah nya datai ke duit ngagai aku enda disadang hari ni nya. Eh betul jaku Tuhan tu tadi kita meri kita meri utai ke ditabur kita nya amen. Nya mayuh agi utai diberi nuan mayuh agi utai diterima nuan. Nya beri enggau ati ti gaga. Eh nama minta duit enggau aku nadai aku baku baka nya. Aku eh manah tu mungkin tu danjung Tuhan ngagai aku untuk memberkati supaya aku diberkati. Lalu aku meda. Dalam berapa minggu utai nya pulai baru ngagai kitai. Amen. Lalu mayuh utai nya nyadi ya ba pengidup kitai. Sekali aku ingat suba lebuh aku sembiang hari minggu agi sekula dia Tuhan ngasai ngasai negu oh beri nama ti kemisi nuan. Ya kalau aku bekunsi ke tu lalu aku meri ai nama kena kena aku pulai ngagai kampus lagi tu aku. Duit tu ambih ke cukup kena tambang beri lebuh offering nya bejalai tang anang ke nitih nitih ke aku lebuh Tuhan bejaku enggau ati kitai. Aku meri enggau ati tegaga. Lalu aku pulai pansut lalu datai orang. Oh sanu kami nganjung nuan pulai ngagai kampus ko. Ukai semina dianjung orang pulai, diberi orang makai, diberi orang belanja. Wow, luar biasa Tuhan enggau kitai. Amin. Ha, nya mih benih ko aku tadi, benih. Nitih ke benih ditanam kitai, nitih ke benih ditabur kitai. Nya alai, nitih ke benih. Ti nuan nya tadi nabur benih pengerai, pengerai datai ngagai kitai. Ti nuan ngabur benih ti meri jaku peransang, peransang datai ngagai kitai. Di saat kitai enda mampu, oh peransang datai. Aku bisi siku kawan, iya sakit kanser, lalu iya ya dalam iya kena sakit kanser, iya lalu meransang orang, iya lalu ngajar orang. Iya enda ngetu naka nya aja. Iya meransang, iya ngajar, iya mai orang nya tadi bala menyadi iya, bala sida sebilik iya ngena Google eh, nama nya ngena Zoom. Au iya ngajar taja iya nya tadi kemoterapi, dia nya buak iya nyu butak. Au iya nyu tadi memang susah lah kan kita nemu kehidupan orang. Stage tu lah puji Tuhan. Tapi dalam nya iya enda ngetu, enda ngetu. Lalu nyu besai sebesai lalu enda mukai-mukai pengambih rawatan iya pun lalu gerai. Buk iya lalu tumbuh, iya lalu mela baka orang biasa. So, amen. Ya. Nyadi nya tadi iya sakit kanser, tapi iya melayani orang bukai, iya enda ngetu naka nya tadi. Lalu iya melayani orang, iya bekunsi enggau orang ke engka sakit baka iya kini, pengalaman ke baka iya. Oh, kati ka ku ka besampi ke nuan aku tu sakit kanser. Kitai sama jaku nah. Takut kitai. Nai nya meh peluang iya Tuhan nya tadi. Utai ke ditabur kitai datai ngagai kitai pengerai nya nyadi ba pengidup kitai. Nya prinsip benih. Okey. Okey. Nyadi menutup cerita Samson tu ditu, nyadi aku mai kita siti da kena ku ngujungka uh, kunsi kitai baka ke hari minggu tu. Iya nya John bagi 11 ayat 1 ngagai 4 per 3. Cerita nya panjai, tang aku ka uh, nyimpul ke cerita nya baka tu. Cerita Jesus ngangkat ke Lazarus ari mati. Amen. Okey. Menyadi iya ke benama Marta enggau Maria nya tadi madik madik Lazarus tu tadi. Ya. Menyadi iya Marta enggau Maria lalu Lazarus tu sakit. Lebuh iya sakit, balat iya sakit. Lalu sida iya ngangau ke engka ngirum ke telegram. Jesus nya udah ni ngejang ari endur nya. Kita meda cerita iya. Ya, enda jauh kira ke 6 kilometer, 7 kilometer ti bejalai kaki jauh ke nya. Ya. Dua hari iya udah nerima berita iya enda datai ngagai Lazarus ke sakit. Maya nya Lazarus sakit. Oh Jesus datai kitu baru nikal nuan pulai gerai ke menyadi kami Lazarus besampi ke iya. Kan, kan Jesus ngerai ke orang. Tang Jesus enda datai maya nya. Dua hari udah Lazarus nya sakit, iya lalu mati. Ya. Lalu Jesus tu tadi udah nya lalu pulai baru ngagai menua nya. Jesus pulai ngagai menua nya, dia mata enggau Maria. Tuhan, ku iya, enti nuan datai tumu, enda menyadi kitai Lazarus tu mati. Ya. Enda mati. Reti nya tadi iya sakit, iya lalu iya deka digeraika. Ya. Ya. Ya, nya nya cerita iya ba John 11 1 43 aku nyimpul ke cerita nya munyi tu. Ya. Ti nuan bisi ditu maya iya agi sakit enda iya mati. Lazarus lebuh Jesus datai ba menua nya udah empat hari iya mati lalu udah ditumbak ke dalam kubur. Enti kitai udah empat hari reti nya udah bau but ya. Lalu roh orang nya nadai chan agi ba pengawa pengarap orang Saduki ba menua nya, tiga hari nuan mati nuan nadai chan angkat idup baru. Ya, semengat nuan nya udah lenyau. Nya pengarap sida ya. Jadi Jesus ke membuktikan budaya, culture, adat enggau kepercayaan orang Saduki nya tadi, ya. Ti madah ke tiga hari orang udah mati, nya alai Jesus enda datai tiga hari, tang hari keempat Memang ba budaya, culture enggau pengarap orang bansa nya, ya Judah, iya nadai chan agi diangkat ke idup baru. Jesus datai ngagai Lazarus lalu bejaku, Lazarus, angkat! Lazarus lalu angkat idup baru. Bebalut enggau kain kapan enggau tanchang. Lalu dia Jesus lalu ngasuh bala orang bukai muka. Lasarus angkat ari mati. Lasarus, Jesus enda ngeraika Lasarus lebuh iya sakit, tang Jesus ngeraika Lasarus lebuh iya udah mati lalu ngangkatka iya idup baru. Amen. Orang mati. Reti ke nya tadi, menyadi dalam Tuhan Jesus. Kadang-kadang kita ngasaika ka jawapan doa ti instant, segera enda. Wow, Tuhan, tolong aku, selamatkan aku ba maya tu. Tapi Tuhan enda nulung. Denya utai nya makin teruk agi. Ya, sampai baka Lazarus mati lalu dikubur. Nyu udah dikubur nya enda ada harapan. Ya. Enggau sabak-sabak. Tang Jesus datai ba maya ti patut. Lebuh mulia Allah Taala datai ngagai pengidup kitai. Ya. Ukai semina Jesus deka ngangkatka Lazarus ari mati. Tang iya ka membuktikan ngagai orang ti ngelingi nya bansa Judah bawa nama utai ti nagang Lazarus tu diangkatka ari mati ulih nyadi. Adat, pengarap orang bansa nya enda ulih nagang kereja ajih Tuhan. Amen. Enda ulih nagang kuasa Tuhan. Pengelemi kitai, adat kitai, pengurang kitai enda ulih nagang kuasa Tuhan bekereja atas pengidup kitai. Nya kunchi iya. Amen. Wow, pagi tu. Utai ti ngelingi kitai mungkin enda mengizinkan kitai. Tang jaku Tuhan enggau pasti. Tuhan ngangkatka Lazarus ari mati. Wow. Kadang-kadang Tuhan enda ngeraika Lazarus. Tang iya ngasuh Lazarus mati. Lalu ngangkatka ari kubur. Kuasa Tuhan menembusi kubur menyadi. Kuasa Tuhan menembusi pemati. Kuasa Tuhan menembusi segala-galanya. Wow. Amen. Nya utai ti nyadi ba John 11 ayat 1 ngagai 43. 40, John 11 ayat 40 Jesus bejaku ngagai Marta, Kati aku nadai madah ngagai nuan, ti nuan arap, nuan deka meda mulia Allah Taala. Enda ke kitai bejaku, enti nuan arap, nuan deka meda mulia Allah Taala. Nya alai, menyadi, Tuhan datai mai saut sampi kitai. Ke pengujung iya, Tuhan datai mai saut sampi kitai. Ya, iya nya Kereja Rasul sepuluh ayat empat. Ke penudi iya, nadai ditulis ke dia asal aku ya. Jauh. Ha, lebuh pagi tadi aku tu dani. Jaku Tuhan tu datai. Lama aku enda ninga jaku Tuhan tu tu. Dah nyuba puluh taun. Tang pagi tu jaku tu datai. Tuhan datai mai saut sampi nuan. Iya datai mai jawapan ngagai doa nuan. Iya datai mai saut peminta nuan. Iya datai mai saut pergumulan nuan. Iya datai mai saut nama utai ke keinginan dalam ati nuan. Nuan deka angkat, nuan deka ninga, nuan dani ari tinduk laban Tuhan aku ngerak nuan. Aku datai tu mai saut sampi nuan, mai saut peminta nuan. Kereja Rasul sepuluh ayat empat madah macam tu, Allah Taala udah nyambut sembiang nuan enggau sedekah ti udah diberi nuan, lalu Iya udah ingatka nuan. Ya. Rasul Peter dianjung ngagai ngagai Kornelius. Kornelius tu siku orang ti rindu meri ngagai perintah Allah Taala. Lalu ku Peter bejaku enggau iya, Allah Taala udah nyaut sembiang nuan. Wow. Allah Taala udah nyaut sampi nuan. Amin. Udah Allah Taala udah nyaut sampi kitai. Pagi tu. Ya. Nya alai angkat. Aku enda bejaku ke baka ni utai ti enda ngasuh kitai tinduk, utai ti ngasuh kitai ngantuk. Kitai empu nemu selidiki ati kitai. Bala ti ninga, aku enda nemu nama utai ti nanchang baka Samson tadi. Iya nanchang kaki iya. Samson nya ditanchang bala iya empu. Ya. Samson nya ditanchang orang Israel. Kadang-kadang orang ti dekat dengan kitai mungkin ulih nanchang, menyekat. Tang pagi tu, baka tali ti udah diempa api, tali ti ngikat Samson nya putus. Ukai semina iya dilepas, tang iya angkat lalu munuh munsuh iya. Ukai semina nuan gerai, ukai semina nuan diguna Tuhan, diberkati Tuhan. Ari pengidup kitai, kitai deka ngalahka munsuh kitai. Kitai deka ngangkatka bansa kitai. Kitai deka diguna mai orang datai ngagai Tuhan. Amen. Kitai deka diguna mai meransang orang, nyendiaka peluang ngagai orang. Wow, ti Tuhan ngangkatka kitai nyadi businessman, businesswoman. Ti Tuhan ngangkat kitai nyadi orang politician. Ti Tuhan ngangkat kitai nyadi YB, nyadi menteri kemudian hari. Ti Tuhan ngangkat ke kitai nyadi engineer, doktor, lawyer, oh nama aja profession ti beri ngagai kitai. Ti Tuhan ngangkat ke kitai nyadi pendoa sepaat, nyadi pelayan Tuhan, nyadi pastor, nyadi gembala, nyadi penginjil, dianjung Tuhan kini-kini. Ukai semina Tuhan ngalahka utai ti nyekat pengidup kitai. Tang Tuhan deka meri kitai tanduk tauka rusuk tauka rang jelu dikena ngalahka munsuh kitai. Ukai siku, ukai dua iku, seribu, ya, 3000 munsuh ti enda ulih dikira kitai. Haleluya Jesus. Aram kita nyendiaka diri empu kitai. Nyembah Iya. Datai ngagai Iya. Muji Iya. Oh, kitai udah nyendiaka diri gerija tu ari segi fizikal. Napi nerima jiwa-jiwa ti datai ngagai Tuhan. Haleluya Jesus. Pansik ati kitai nama utai ke nangul, nama utai ke nagang, nama utai ke nutup mata, nama utai ke ngempal pendiang kitai enda ninga. Tuhan madah angkat Jerusalem, angkat lalu manchar laban mulia aku udah nurun atas nuan. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Oh yes God. Hallelujah. Yes God. Kekuatan di jiwaku Ketenangan batinku. Yes God. Aram kita berdiri menyembah. Ada dalam hadiratmu ku menyembah. Yes God. Tak sungguhku di kakimu. Yes Lord. Rasakan hadiratmu. Yes Lord. Takkan ku melepaskan cahaya dirimu, mengiringmu seumur hidupku. Masuk dalam rencanamu Bapa, pikiranku, kehendakmu ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalammu, ku kan teguh bersamamu Tuhan. Jadikan ku rencanamu untuk memuliakanmu, dirimu seumur hidupku. Masuk dalam rencanamu Bapa, pikiranku, kehendakmu ku serahkan, ku serahkan padamu. Harapanku hanya di dalammu, ku kan teguh bersamamu Tuhan. Pikiranku, kehendakmu muliakanmu. Yes Lord. Hallelujah. Aku deka besampi ke semua kita. Baik ke ba gereja tu, baik ke enda online. Ya. Kita angkat ke jari kita ngagai Tuhan. Tuhan pagi tu kami terima kasih. Dan semua bala menyadi kami. Tuhan ngasuh kami angkat. Nuan ngasuh kami meda utai ti benung dikereja Nuan ba dunya ba kemaya tu. Utai ke benung dikereja Nuan nengah pengidup kami, ba ruang bilik kami, ba gereja, ba menua kami Tuhan, ba endur kami kereja. Oh, dalam nama Jesus, buka mata kami. Dalam nama Jesus kami respon ngagai jaku Nuan. Kami arap Tuhan, kami nerima, kami nyambut semaya Nuan. Jesus, iya ke sakit deka nerima pengerai. Iya ke tusah deka diperindang. Oh, iya ke enda chukup Tuhan meri kelimpahan laban jaku Nuan madah. Tuhan, iya ke lenyau Nuan mai pulai baru. Jesus. Lalu utai ti disemaya ke Nuan deka nyadi enggau jampat. Enda betangguh agi lalu penusah ti diasaika kami, pemerinsa ti diasaika kami, utai nya deka badu enggau jampat. Jesus semua masalah udah bisi jawapan ba mata Nuan. Semua penanggul udah bisi jalai keluar disediaka Nuan. Jesus terima kasih. Beri pengering, beri penemu. Oh yes. Lak kati kami nerima utai tu dah semaya ke Nuan dalam pengidup kami, dalam gereja kami, dalam ruang bilik kami, dalam bak menua kami, enggau bak bansa kami. Terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus, semua musuh kami dialahka ulih pengering ti datai ari Nuan. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Amen. Amen. Kita deka meri pemeri ngagai Allah Taala pagi tu. Sedia ke benih nuan. Sedia ke igi benih nuan. Diberi ke ngagai Tuhan. Lalu kita bisi au kita bisi rindu ati ditegu Tuhan. Baik pemeri nuan, baik perpuluhan nuan, baik offering nuan. Lalu enjuk nyadika piring ti bebau rengut ba altar Allah Taala. Tuhan rindu meda ati kitai ke meri enggau ati ti gaga. Aku besampi ke pemeri kitai. Tuhan terima kasih ke semua bala ti rindu meri ngagai perintah nuan. Baik nya meri enggau online tauka meri baka ke pagi tu dinjuk ngagai pemeri ngagai perintah nuan. Berekat semua pemeri. Berekat semua jari ti meri. Berekat semua pengidup ti meri ngagai perintah nuan pagi tu. Berekat dikenatai ngagai pengidup sida iya. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama nuan. Dalam nama Jesus kita semua dan sapi. Amen. Tuhan berkati kita. Ya ke bisi meda online, ya mega ke bisi ba gereja baka pagi tu. Tuhan berkat ke kita semua. Selamat hari Minggu. Amen. Amen.